Ya sen benim soruma cevap verir misin önce? Almadın diyorum. Selektör attın mı? Atamazsın ki zaten, sen hatalısın. Ya tamam atamazsın değil mi? Attın Bir şey mı varsa bak? selektör atarsın. Arkadaş ben sana çarptım mı? Ya çarp gel, çarp. Yok kaldı zaten. Dayı bak ben sana güzel güzel konuşmaya çalışıyorum. Uzatıyorsun. Benim seninle bir bağlantım yok. Benimle sen Tamam. bağlan. Böyle yapmayın. Anama Vallahi söver gibi korna basıyorsun daha ne yapacaksın? Tövbe estağfurullah. Ya, duramaz sen. Ya görelim. Nereden biliyorsun duramayacağımı? Ya arkadaşım nereden bileyim ben seni? Ya nereden biliyorsun duramayacağımı? Nereden bileyim? Ben nereden bileyim? Ne anamı korna basıyor. Ananız mı ya?